Mailam hun ah hanciam ing maw, lawmte, ei teng mah didi sa ding maw. Veng teng mah. Ei teng in a i minam pen kilemsak ding hi hang ei. Nu le pan zong la sa khawm ta ci sam ven mate. Khangnote zong didi sa ni ei. Zong nang zong na neu cang ai. Ai ong deih bang na dot ziahziah maw. Zor piang. Angil va in na ne maw. Minak lukhan te cia ka zan tua ni na. Ya, ya, ya. Merry Christmas. Ei, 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 laiphuai, laiphuai, tam lua. Bel din. Koi laiphuai kong sung na khol. Zo Ngam Khai ta tu sei bel na mai. Bu steam ei. A lim lo bang na neksak nainai bo lawmte. Buhci mahai lian hi. Ya. Zogam a in mahmah ya, Pa Khual le Pa Kam hi amau gel. Ya, piangpi tawh. Zogam ka it dan uh bel a i thei, a kithei vet lo hi ei ka lungsim vuah. A tui bang pe ngam vet lo. A tui a lo lo zang ngam lo hi. A tui khah lo maw ciam lo. Nai lia ka huan ina, hoih bek lian a ka koih e. Den deuh a ka et le na hacip lian e. A sa bel kizo huan ngel hi bek. A tui koih a om hiam a ci lo. Kau nin pau nge, kau nin pau. Jesu suah lungdamna thupha nop mahmah ei. Merry zan vak bel maw lawmte. Mandalay thong mo bang kei ve. Ka lian ni. Zi a nei pak uh le bel. Sanpiu tui bel ne kha lo ni ve. Sanpiu maw, ya, sanpiu. Sanpiu a tui mahmah hi hi. Tam pa zate maw, ya. Kawlsing, Zasan. Kulun. Tam pa ya cin. Buhcim a limtak na neksak un aw zawlte.